Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dulur. Berjumpa lagi bersama kami Inon CS. Gimana kabarnya dulur-dulur semua, para penghobi anggungan? Tentunya keadaan sehat selalu dan banyak rezekinya. Oke dulur, hari ini saya ingin berbagi tips atau pengalaman sedikit mengenai burung perkutut yang sakit flu ya atau pilek, khususnya para pemula ya. Bagi pemula yang belum tahu, saya akan sedikit memberikan tips atau pengalaman. Langsung saja saya kasih tipsnya. Ini sangat mudah dan harganya sangat murah, sangat terjangkau dan ampuh ya. Nah, untuk pengalaman saya memakai ini dulur, Dosivet. Ini sangat ampuh ini untuk mengatasi flu, pilek, atau gangguan pernapasan yang nafasnya itu engkrok-engkrok gitu dan sering bersin-bersin. Itu sangat ampuh buat mengatasi flu dan pilek. Nah, ini harganya ini sangat murah sekali dulur. Ini kalau di daerah saya hanyalah misalnya 4.000 ya, 4.000 kemarin ya. Mungkin kalau di daerah dulur-dulur mungkin sekitar 5.000-an lah, 5.000 atau sama 4.000, nggak tahu ya. Di daerah-daerah mungkin beda lokasi, beda ya, mungkin bisa di bawahnya atau bisa di atasnya. Kalau di daerah saya ini 4.000, sangat murah sekali, terjangkau dan ampuh ini. Nah, ini caranya sangat mudah untuk mengasihkannya. Kita hanyalah menuangkan air, jangan banyak-banyak, setengah saja, dan kita tuangkan sehingga warnanya kuning ya, warnanya kuning. Diusahakan kalau bisa air matang ya dulur, diusahakan air matang, dan kita tuangkan hingga warnanya menguning dan kita aduk hingga rata, lalu dikasihkan. Cukup gitu aja, simple, harganya murah dan ampuh ini. Nah, misalkan burungnya tidak mau minum, nggak mau minum sendiri, bisa kita dengan cara pakai sepet ya, pakai sepet. Kita sepet, entah ukuran berapa ya sepetnya, tapi yang penting kita kasih 1 mili atau 2 mili saja, itu sudah cukup. Nah, misalkan ini dalam 1 hari kan tidak mungkin habis ini dulu ya. Jadi kalau sehari nggak habis, itu diusahakan dibuang ya, dibuang saja, dan besoknya kita bikin lagi, kita
bikinkan lagi, kita tuang lagi. Misalkan burungnya masih belum minum sendiri, kita sepet lagi. Insya Allah 3 hari sudah ada perubahan. Yang penting burungnya itu sudah bisa minum airnya ini. Kita tuangkan hingga warnanya menguning ya. Sudah cukup. Ini dulur, jelas kelihatan dulur, Decifed ya. Ini di tempat-tempat pakan, di tempat-tempat penjual pakan ini ada. Ini sangat mudah dicari, di tempat-tempat penjual pakan itu ada. Ini untuk flu, pilek, dan gangguan pernapasan ya dulur. Kelihatan dulur? Oke dulur, gitu saja video dari saya. Jika ada salah atau hilaf, saya mohon maaf sebesar-besarnya karena saya hanyalah manusia biasa, tempatnya hilaf. Dan saya akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.